Noas in curtzu seti de su mese 'e martzu de su duamilla e dexaseti. Bandu po is periferias. Su Camunu de Carbònia at otentu unus otu millionis e duxentussessantunu milla eurus in segus a sa partetzipada a su bandu natzionali de su programma istraordinàriu de fainas po sa recualificada urbana e sa seguresa in làcanas. Su dinai statali dd'ant a imperai po arrangiai su bixinau Montuori, in particulari ant a restruturai s'ex iscola de bia Dante chi s'at a furriai in comunidadi integrada po antzianus e tzentru po migrantis. Su programma tenit in contu de arrecualificai sa zona in giru a Riu Cannas, sa realizatzioni de domus noas a arrendu sotziali e su mudòngiu de s'ex istitutu IPA in tzentru migrantis de segundu livellu po pipius sena acumpangiai e antzianus no autònomus. Insumma, unus cantus traballus chi dd'iant a podi torrai a ponni in motu sa banda de s'edilìtzia e de s'artesanau locali, Sempri chi is traballus ddus pongant e ddus donint a impresas de su logu e no a siendas chi ndi lompint de continenti. Tempus malu, avisu nou de sa Protetzioni Tzivili po su bentu forti e su mari malu chi giai de ariseru a merì e finas a mesunoti de oi sighit. Giai de notesta su bentu est lòmpiu a centu chilòmetrus a s'ora e is undas in mari obertu chi si nd'ant pesau murus de otu metrus. Totu sa Sardigna suta 'e bentu-estu forti chi tirat de nord-ovest, ispricat su bulletinu de Protetzioni Tzivili, cun burrasca chi s'at a mudai in tempesta in is costeras prus aparadas. Abbandonu scolanu, sena piedadi is nùmerus asuba 'e s'abbandonu iscolanu in Sardigna. Unu giòvunu dònnia cuatru abbandonat s'istùdiu antis de ndi boddì su diploma de scola mèdia inferiori e superiori. Su binticuatru virgola seti po centu de is piciocheddus intre catodixi e dexiotu annus lassat po sempri is librus de scola. In sa pertzentuali de abbandonu scolanu Sa Sardigna propassat de meda sa mèdia natzionali chi est de su cuindixi po centu. S'ìsula nosta est in su de dus logus in Itàlia, antis ddoi at sa Sitzìlia sceti, chi si cunfrimat màllia niedda, cun su binticincu po centu de is piciocheddus intre catodixi e dexot'annus chi lassant sa scola. Presentada libru, crasi otu de martzu a is dexi e mesu, in ocasioni de sa Gerronada Internatzionali de sa Fèmina, in s'aposetu Polifainas de su Comunu de Carbònia in pratza Roma, ant a presentai su libru Istòria ordinària de resistèntzia feminili, a incuru de s'assòtziu Fèminas in Lòmpida ghiada de sa dotora Silvana Migoni. Ddoi at ai presenti s'assessora a is polìticas sotzialis de su Comunu de Carbònia, Loredana La Barbera.